No kasta met la a kanayon ti panagapayyo, nasaysayaat no agsinakayon. Kaykayatko a no siak. Nakarkaro pay nga kaykayatko, a? Maymayat a ta awanen ti sakit ti ulok. Sige, a. Agimpakeka ngaruden, ta pumanawkan ditoy balay, Danica. Siakon ti mangimpake iti gargaretmo tapno mabiit. Ha? Dario, mabiit laeng! Dita pay nalpas a nagsarita! Baybay-anyo, Nanang. Awan met laengen ti masapul nga pagsasaritaantayo. Leppasenmin ti amin kaniami iti anakyo. Agkania-kaniakamin! Abalayan, ania ti rumbeng nga aramidentayo? Uray ania a pammagbaga ti aramidek kadagiti annaktayo, ngem sina latta ti ibagbagada. Naibagak la nga agsinadan, ngem paypaysuenda metten. Kunkunak laeng daydiay, ngem kinapudnona, diak kayat nga agsinada, abalayan. Ay, problemak ngarud met dagiti agassawa, abalayan. Mayat met idi damo a nagdennada. Nalailoda iti tunggal maysa. Ngem idi natawenanen ti panagdennada, kasdiayda metten. Diak kayat nga agsina dagiti annaktayo, abalayan. Kayatko ni Danica a manugang. Ken kayatkayo met nga abalayanko, ta nagsisingpetkayo. Ay, uray siak met a, abalayan. Diak met kayat nga agsina da Danica ken Dario. Nangruna ket nagkasarda. Kasano laengen nga dagiti annakda no agsinada? Wen ngarud, abalayan. Ay. Dagiti appokotayo ti agbalin a kaasi no bilang laeng. Broken family ti madakkelanda a pamilia. Ay, ti nasayaat, abalayan. Urayenta ni lakayko. Ta pagsasaritaantay man ti rumbeng a maaramid. Apay nga agsinakayo? Ania ti rason, Danica? Dario? Kanayon met laeng ti panag-apami ken ni Dario. Kanayonnak nga apan. Kanayon nga apaen nga. Ket no sika ti kanayon a mangapa kaniak. He, dimo man ipulagid ti nagmadi nga aramidmo? Sikanto pay ti mannakiapa. Limmalalakianka nga ap-apero. Dikay agapa iti sangoananmi a dadakkelyo. Respetuendakami koma met a. Saandakayo a pinaayaban tapno agapa iti sangoananmi. Pagsasaritaantayo iti nasayaat daytoy. Pasensiakayon, Tatang. Urnosenyo ti saanyo a pagkinkinnaawatan. Suroenyo ngamin ti agpakumbaba. Ta agpadakayo ngamin a nangato ti pride-na. Talaga a riribuk ti mapasamak no kastakayo a dua. Sinaakon ni Dario, Tatang. Uray siak, Tatang. Diak met kayaten ti makidenna iti anakyo. No kasta, talaga nga agsinakayo? Wen a, Tatang. Kasano dagiti annakyo? Ket ala isuda, ta ubbingda pay laeng. Siak ti rumbeng nga ayanda. Final dayta a desisionyo? Wen, Tatang. Heh, no kasta ngarud, awan maalam a tawid kadakami iti inam. Danica. Ha? Ni, apay ngay, Tatang? Kasta met laeng ti kondisionko, Dario, anakko. No agsinakayo ken ni Danica, awan met laeng ti maalam a tawidmo manipud kaniak. Ania? Apay ngay, Nanang? Ket agmaymaysaak met nga anakyo. Basta awan maalam a tawid kaniak no diyo urnosen ti bagbagiyo iti asawam. Ania? Isu a no kayatyo a saan a mapukaw dagiti tawidyo, urnosenyo ti bagbagiyo. Sa pay nalawa a daga ti tawidenyo. Ilakomi dagidiay no agsinakayo. Ay, saan a, Tatang. Apay ngay nga ilakoyo? Agpilikayo a dua. Urnosenyo ti bagbagiyo ket maalayo ti tawidyo a daga. Wenno, agsinakayo ngem awan maalayo a tawid kadakami. Ay, Dario, ania ngay ti maibagam? Ket sika ti agdesision iti dayta a, Danica. Ay, unay mettenen. Nagrigat met data nga kondisionyon. Awanen ti adu pay a sao. Sungbatanyo ketdi ti damdamagek. Ngem ni, diak kayat a makita nga adda saanyo a pagkinnaawatan, a. Pagtalinaedanyo ngamin ti kinalailoyo iti tunggal maysa tapno saan a dayta sina-sina ti bagbagayo. Ikkankayo iti sumagmamano nga oras nga agpanunot no ania a talaga ti desisionyo. Ay, sayang met diay tawidko, a. Uray siak, a. Nalaka aya ti awan matawidna. Ket ania ngarud ti desisionmo? Ania pay ngay? Wen a. Saantan nga agsina. Ngem, kasano ngay? Haan met nga kayatda tata nga makitada nga ag-apata. Ti kayatda ket masapul nga suitta nga kanayon. Ket agbalbaliwka ngaminen, a. Ha? Sika ti agbalbaliw? Apay koma nga siak ngay? Ket no sika ti rinukar ti aramidna? Ania a siak, sika, a? Aha? Sige, ikarigatanta ti mangabaruanan. Agbalbaliwta nga dua, Dario. O ania, nakapanunotkayon, Dario, Danica? Wen, Tatang. Wen, Tatang. Ket napagnummoanmi a saanmin a patuloyen ti panagsinami, Tatang. Nasayaat ngarud. Ngem ne, ulitek a, diak kayat a makita ti panagapayo. Ta no kastakayo latta, nasaysayaat la nga agsinakayon. Ket dimi met ited ti tawidenyo kadakami a dadakkelyo. Wen, Tatang, haankamin nga ag-apa. Promise, Tatang. Agbalbaliwkami. Nasayaat ngarud. Sapay la koma ta matungpalyo dayta a kariyo. Maammoanmi met laeng kadagiti kaarrubayo no agapakayo manen. Ala, agawidkayo ngaruden. Dario, agpicture-ta. Apay aya a pumanicture-ka? Adu la amin. Agpicture-ta a, ta i-post-ko iti social media. I-tag-ko kada Nanang ken Tatang. Kasta metten ken ni nanangmo. Tapno makitada nga suittakan pay idi. Ha? Tapno mamatida nga haantan nga ag-ap-apa. Kayatmo ti tawid wenno haan? Ay, kayatko a, siempre. Ala ngarud. Agawaam ti agpicture. Ta masinitak nga umabay kenka. Sige ngarud, umisemkan, a. One, two, three. Umisemka, a. One, two, three. Nalpas. Inka idiayen. Uy, Danica, nakitak ti impostmo a ladawanyo ken ni lakaymo. Ay na, unayen a sweet-yo a dua, mare. Kasla ita laeng nga agpostka iti ladawanyo, a. Wen man, Lolit. Tadta la ngamin nga nasangok ti cellphone-ko. Ay na, naimbag man. Nag-sweet-kayo ita, a. Sana all. Nabasak diay comment-mo, Lolit. Sana all, kunam. Diakon rineplyan diay comment-mo. Uray ta in-heart-ko met nia. Ah, wen a. Awan problema iti dayta, mare. Naimbagka pay, Danica. Nagguapo ni lakaymo, ngem loyal latta kenka. Nabayagkayon nga agasawa, ngem dinakan sa pulos linuko. Ay, wen a. Siak la ngamin ti love-na. Kasano ket siak met ngamin ti first love-na. Ubbingkami pay idi nagingdakami. High school-kami pay laeng idi. Kasta aya? Wen, loyal-kami iti tunggal maysa. Awan nagluko kadakami, ta still burning latta ti inayatmi. Imbag man, ngem siak ngay, namindua a nagbabai ni lakayko. Kasla ngarud napukaw ti panagayatko kenkuana idi linukonak. Kanayon ti panagapami. No dakami a ket haankami pulos nga ag-ap-apa ken ni lakayko tattan. Idi a napalpalabas, nag-ap-apakami ngem tatta ket haanen. Dakami siguron ti makunkuna nga perfect couple. Ay na, imbag man. Sana all a talaga. Uy, Dario, ag-innigemta iti ima ta adu ti malabasanta nga tattao idiay store. Ha? Ken adda da Nanang ita ni kitam a. Ay, wen ania. Umayka ngaruden. Ta aginnakbay ta baket. Apaw! Unayen a kinasweet dayta, Dario, Danica. O, kitaenyo, a. Amangan no makutonkayo. Haan, Lolit. Ay, Dario, i-kiss-nak tapno makitada. I-kiss a sasawem met. Ni, darasem a ta kumitkitada. Sikan a ti mang-kiss kaniak. Ngem iti Pingping laeng a. Sikan a ta sika ti lalaki. Ala man laengen. Ay. Ay, nauna talaga. Makapaapal ti kinasweet-yo nga agasawa. Super sweet kayo. Agbagbagaykayo pay. Thank you, Lolit, ah. Kasta unay a panangkitadak kadata, Lolit. Umap-apaltan san. Wen ngarud, ah. Ay, ubbaannak ketdi pay, ah. Pakawanmo da. Bannogennak ketdin. Naglukmegka. Maubbaka aya met. Ket alangan nga siak ti mangubba kaniam. Ket babaiak. Sika a ta lalakika. Ay, saanen dayta. Uray, tay nagkankan iti Pingping. Lakay, nakitami ken ni abalayan da Dario ken Danica idiay kalsada. Naglailoda met a limmabas idiay store. Kankantyawan pay ngarud dagiti istambay idiay. Uy, ammok, ta kanayon ti post ni Danica iti ladawanda. Ket nasayaat a no nalailodan. Kasdiay koma kanayon. Saanda ngata nga agap-apan? Diak ammo a. Basta tungpalenda ti karida. Ta no maammoak nga agapada manen, pagsinaenta ida. Ay, bareng agtultuloyen a ti kasdiay a kinalailoda iti tunggal maysa, lakay. Ania met ti kastoy a kabineten? Nakagulgulo. Shh! Ta ngiwatmo a! Mangegdaka ti karuba. Kapsutam ta ngiwatmo. Kitaem met a ti kabinetmi. Naggulo manen. Dika man met idta. Ket no sika ti naudi nga nagkalkal idta, siak ketdin ti pabasolam. Agtalnaka man. Ay, napapispisangkan san ni. Padasam. Patayabek data pustisom no aramidem ti kasta. Ay, ikkankan san. Sige, padasam. Makaramanka met kaniak, a? Apay ti kunam haanka nga balasen? Ha? Haanak nga mabuteng kaniam. Nakalutokan, Danica? Wen a, nga maglutoka met iti sidam a, nalpasakon nga nangan. Sidak laeng diay linutok. Ngem adda innapo idta, inlakamangka nga inlutoan. Unay met ti kasta nga aramidmon, Danica. Managimbubukodka talaga. Dinakto pay lutlutuan. Bumalbalsak laeng. Sidam laeng met ti lutlutuam no dadduma. Huh? Dario! Danica! Ha? Addakayo? Umayak man! Ni Nanang! Ay, darasem! Inka lukatan ti ridaw ta aglutoak iti sidam. Apay, dikay pay nangan? Aldawen. Naladawkami ngamin a nagriing, Nanang. Mangantayo ketdin. Nalpasakon a. Agngangaka, Dario, ta suboanka, ania. Itimplaanka iti kapem, lakay. Ala man ngarud, darling. Bassit laeng a. Uray kagudua latta sa. Sige ngarud. Dakayo ngay, Nanang. Agkapekayo ta itimplaankayo. Ay na, saanen. Nabsogak pay laeng. Sige ngarud ta itimplaak ni Dario. Nagmayaten ti kasta a diaryo nga agassawa, annakko. Kasta koma a kanayonen. Ket wen met, Nanang. Kastakami met a kanayon. Saankami nga agap-apa. Nasayaat ngarud no kasta. Maragsakankami a dadakkelyo iti kasta a makitkitami kadakayo. Ay, waraka met nga wara nga. Aniaka metten, Dario? Sumangpetka, iwaram lattan dagiti kagawaam idiay salas. Kakaasiak nga aglinlinis, para linlinisak, para warwaraka met. Ta ngiwatmo, adda dagitay tsismosa a karruba dita paraangan. Ay, unay met ngamin ti kastoy nga asawa met. Dina pay ammo ti aglinis met. No agsasaoka, kunam met la managdaldaluska met. Ita laeng met a diak naisimpa dagidiay. Nabannogak ngarud met a naggapu iti trabahok. Ket ayan ngarud ti sueldom? Awan. Diak ited kenka. Gastatoraka ngamin. No kayatmo ti makaeggem iti kuarta, agtrabahoka met a. Makitam ti kasta nga ugalim? Isu nga napukawen ti panagayatko kaniam ta kasta ti ugalim. Sika laeng aya, nakarkaro pay kaniak a. Awanen panagayatko kenka. Diakon maisubli dayta. Ket ania ngarud ti igatangko iti balonen dagiti annakmo ngay? Siakton ti gumatang. Imutka ketdi a. Adda koma mang-arem kaniak ta sukatanka laengen. Nagbayagkan ngay. Idi pay la koma a. Ur-urayek nga aramidem dayta tapno nawayaak metten. Ay! No haanko la nga pampanunoten diay tawidta, sininaankan. Baka iteddaka no ngamin-amin idiay kabsatko ket no haanko nga tungpalen ti karik. Uray siak met a, Ay, saanta la koman a nagkaskasar idi tapno saanta a marigatan nga agsina. Dayta ngamin ti makagapu ket isu a saan a kayat dagiti dadakkelta nga agsinata, ta nagkasarta kano ngamin. Ket ano saantan a ti agpammarang no kayatta ti maikkan iti tawid? Ania ngarud ngay? Itedmin iti inam ti tawidmo, Danica, ta makaammokan no ania ti pamay-am iti daga a tawidem. Agyamanak, Tatang. Uray ti kabsatmo, itedmi metten ti tawidna, anakko. Ay, mayat met ketdi no itedyon, tapno mapagnumaranmi metten. Adu ti planok iti tawidek kadakayo. Nanang, inteddan ti tawid ni Danica. Itedyo metten a kaniak. Wen, madaman ti pannakaasikaso dayta. Iti mabiit, maiggamamton ti papeles ti tawidem a daga. Agyamanak, Nanang. No pagtiponenyo ken ni Danica dagiti tawidyo, nalawa metten a. Dakayon ti makaammo a mangsukay iti tawidenyo kadakami a dadakkelyo. Ita ta naalatan ti tawidta, Danica, agsinatan. Ay, nagpampanunotak idi kalman, inggana idi rabii, Dario. Apay no haantan nga agsina, ta agnegosyota ketdi. Ilakota ti dadduma nga tawidta, ta isu ti pagpuonanta nga agnegosyo. Ha? Lumaklakay ken bumakbaktan. Ken adda dua nga anakta. Kaasida no agsinata. Sapay kaykayatda kadagiti annakta. Urnosenta ketdin ti bagbagita. Ay, saanen. Isunto met la kanayon ti panagapata. Ket liklikanta ti agapa, a. Promise, no napudot ti ulom, haankan nga sabayan, tapno awan apa. Basta agsinatan, adu la amin dagita nga ibagbagam. Saan a bale, ta itedko ti sustento dagiti ubbing. Awanen, abalayan. Nagsinan dagiti annaktayo. Ay, wen ngarud, a. Awan met maaramidantayo. Diay met kano ngamin anakmo ti nangipilit nga agsinada. Ay, wen ngarud, kaasi dagiti appokotayo. Ala, sapay koma ta maurnosto met laeng ti amin kadakuada, abalayan. Apay nga inlakom ti tawidmo, ngay? Gumatangak iti pampasada a lugan, Nanang. Masadutak nga agtalon. Anian? Maymayat daydiay, ta inaldaw ti kita, Nanang. Ni met Dario datoy umawag. Hello, Dario. Imbag man ta immawagka. Ayan ti allowance dagiti ubbing, ngay? Danica, tulongannak koma. Adda napadungparak a baket, ket intaraymi ditoy ospital. Ania? Pangngaasim, Danica. Sika laeng ti ammok a makatulong kaniak. Ta awan ti kuarta ni nanangko. Pinagpilida no idarumdak wenno gastosak ti nadisgrasiak. Naimbag kenka, ta adda pay tay tawidmo a daga. Apay ngay nga iramannak ita, ket nagsinata ngaruden? Sika pay ti nangpilit kaniak nga agsinatan. Pakawanennak koma, Danica, asawak. Sorry. Agsinnublianta kadin, a. Ta urnosenta ti saanta a pagkinkinnaawatan. Ipagpagaputa koma kadagiti annakta. Ay, anen. Tatta ta magipitkan, ta kailangam ti kuarta, samonto ibaga ti kasta. Naglalaingamon ngay. Ala metten, a. Pakawanennak koman. Agsinnubliantan, Danica, baket. Mandiakon. Pinabainannakto payen. Imbagak idi nga urnosenta ti amin kaniata. Nagpakpakaasiak nga haanta nga agsina. Ngem impilitmo met latta nga agsinata. Sa tatta ta kailangam ti kuarta, saka kundi subli kaniak, oho, never metten a. Iparupam la unay met nga kuarta laeng ti kailangam kaniak. Uray haanen! Kayatko koma ti makisinnublian iti asawak, ngem gapu ta imparupana a kuarta laeng ti kayatna kaniak, diakon sinublian. Ta amangan no kanayonto manen ti panagapami. Nagsakit la ngamin a panunoten. Idi kayatko nga urnosen ti amin kadakami, dina kayat. Ngem idi nagipiten, kundi subli kaniak. Ket ita, sinakami latta, ngem ketdi agtintinnulongkami a mangsupsuporta kadagiti dua nga annakmi. Nangasawa iti sabali ni Dario ket siak saanakon a nakiasawa. Impamaysak laengen ti atensionko kadagiti annakko. Ala kastan, ti gayyemmo, Danica. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ti gayyemyo, Jenna Almoite. Agyamankami manen, Dios ti agngina iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello, naimbag nga orasyo, papagayam. Kumustakayo manen? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay ibasa ken idrama ita gundaway, ket manipud ken ni pagayamtayo a Sara, saan a pudpudno a nagan. Kastoy ti kunana, "Dear Manang Bianang, toy ipadramak kenka ket maipapan iti inak. Napasamak daytoy idi kabalbalo la unay ni nanangko. Natay ti amak gapu iti pannakaatakena. Ket ti nasakit, saan nga iti podermi ti nakatayanna, no di ket iti lugar a nagbakasionanna nga ayan dagiti kakabagianna. Rugiak ngarud ti agsalaysay." Rudy, lakay, addan ni Tatang. Ha? Ket apay ngarud nga agsangitka ngay? Imbes nga agragsakka, a, ta simmangpet gayam ni Tatang. Rudy, awanen ni Tatang. Impannan. Impannan nga? Natayen a. Ania pay koma ngay? Ania? Uy, Sara, dika man mangrabak iti kasta. Agpayso ti ibagbagak. Mangrabrabakak kaya met. Natayen ni Tatang. Naatake kano iti lugar a nagbakasionanna ket inlayonnan ti natay. Ania? Ay, Mare, inton bigaten ti dabon ni lakaymo, saan aya? Wen, Mare Anneng. Saantayo nabayagen ti panaglamaytayo. Ta awan metten ti urayentayo a kabagian ni lakayko. Ay, ammom, Mare Solita, bilibak kenka. Natibkerka a nabalo. Limpioka met latta. Ha? Ay, no siak siguro ti mabalo, ay sus! Nabagtitak siguron. Ha? Kayatmo a mabagtitak, Mare? Ay, kua. Nagmadi met dayta nga ibalbalakadmon, Mare. Patibkerem met ti pakinakemko, a. Saan a kasta ti ibagbagam, ta madegdegan laeng ti ladingitko kadagita a sasawem met. Ay, sorry, Mare. Ay, pasensiakan. Daytoy duma ngamin a dila. Ti la man maibalbalikasnan. Ay, danogek san daytoy a liwat. Ay na, Danyo asawak. Kasta unay a panangikawam kaniak. Apay ngay a linibasannak? Nanang! Umaykay manganen, nakalutoakon. Manganka lattan, Sara. Awan ganasko. Ala, kayatyo ti agsakit? Dikay mangmanganen. Dikay kadi agdanag, ta ditoy pay la balayyo ti pagnaedak, ta ilutuankayo iti kanenyo. Siak ti mangkadua kadakayo ita ta awanen ni Tatang. Nagsaur diay amam. Linibasannak. Di pay nagpakada met kaniak. No nagpakada kaniak, diak koma pinalubosan a pimmusay. Linapdak koma. Ania? Ay, no. Malapdan aya met ti ipupusay, Nanang. Talaga nga agpatingga la idiayen a ti biag ni Tatang. Aklonentayo koman ti kinapudno. Marigatanak, anakko. Diak kabaelan ti agmaymaysa. Mapagtitak nga agpampanunot. Kasla kayatko metten ti matay. Ay, saan a. Dikay agsasao iti kasta, Nanang. Pangaasiyo. Tay kunada ngaruden, amin a pasamak iti biagtayo ket adda plano ti Apo. Ditay ammo no ania talaga ti planona. Isu nga awatentayon ti kinapudno. Ta patiek a makailiwliwagkayonto met laeng. Ni. Inka mangkita no asino dayta, Sara. Awan kaganaygayak a tumakder ditoy nagtugawak. Ay, sige. Mabiit laeng ngarud, Nanang. Ania't gagarayo, Tata Kuko? Ay, unay met ti panangibalikasmo iti nagankon, Sara balasangko. Saan a Kuko. Koko kunam met a. Ay, kasta met ngamin ti nakairuamanmi nga awag kenka, Tata. Masuronak ngarud, ta naglawag a Koko ti naganko. Ngem sabali met ti panangibalikasda. Kuko kunada met. Ket ania ngarud ti gagarayo, Tata? Ni nanangmo koma. Adda la ibagak kenkuana. Ha? Ay, ala, sumrekkayo a. Ay, agyamanak. Ni, nagdakkel metten a sabong ti imetyo. Naladaw sa dayta a sabong a. Naitabonen ni tatangko a pangtedanyo koma no isu man bilang, Tata. Ay, unaykan, Sara. Saan a para natay daytoy a sabong. Ha? Ania ngarud ngay? Para nabiag a, siempre. Itedko ken ni nanangmo. Ania? Sige, Sara. Mabalinnakamin a panawan ken ni Kuko. Ay, este, Koko. Ta mabalin a mangibaga iti gagarana no addaka nga agdengdengngeg. Ha? Siguradokayo, Nanang? Wen. Ala, agawidkan. Sige ngarud. Awagandak laeng no kasapulandak ta umayak a dagus. Wen. Pasensiakan, Sara, ha? Napateg ngamin ti ibagak ken ni nanangmo. Wen, ayos laeng, Tata. Nadamagmon, Rudy? Ti ania, Nana Anneng? Ni nanangyo, adda boyfriend-nan. Ha? Boyfriend? Asino? Ni ngay met Koko a chick boy. Tay driver a sweet lover. Ngem Koko kano itan ti balikas ti naganna. Saanen a Kuko. Ha? Nagkuna nga adda relasionda iti katugangak, Nana Anneng? Ay sus, ken imbulgardan ti relasionda. Imparangdan a. Aghol-holding hands-dan idiay kalsada. Ya. Agsinsinniketda pay ketdin a. Sa pasarayagkan ni Sulitan ni Kuko wenno Kuko ti pingpingna no kasdiay a magmagnada. Ania? Ni Nanang ti... Oho, imposible met daytan a. Ken no kabalbalo ni Nanang, makalawas pay la napalabas manipud naitabon daydi Tatang. Ay sus, dayta ti issue ita idiay store ni Kaka Sakka. Tunggal adda mapan gumatang, ni nanangyo ti topikoda. Ania? Makakatawaak ngarud, Rudy. Makalawas pay la a nabalo ni nanangyo. Di pay la nalnalpas ti pasiam daydi lakayna. Ngem addan kasinsinnikena. Kababainen ti kasta nga ar-aramidenyo, Nanang. Makalawas pay la ti napalabas manipud naitabon daydi Tatang. Nakiboyfriend-kayon. Ania ngarud ti mabalinko ngay, anakko? Maawatandak koma a. Kasapulak ti mangandingay kaniak. Diak kayat ti agladladingit lattan. Ta mabagtitak laeng, isu a nagsapulak iti nangibaw-ingak iti ayatko iti daydi tatangyo. Ay, kasta laeng kalakana kadakayo ti pananglipatyon ken ni Tatang. Dakayon ti linaon ti ngiwat dagiti kalugarantayo. Kababain. Ay, awan bibiangko. Basta siak, nagsapulak laeng iti mangisandi iti daydi tatangyo. Ipatpategnak ni Coco ket nakasagana kano a mangikasar kaniak. Ania't mabalinta ngay no talaga nga agin-innayat dagiti dua, baket? Siak ti mababain iti ar-aramiden ni Nanang. Awan met maaramidanta, Sara. Di met dumngeg ni Nanang. Ay, narigat gayam ti baket nga agayat. Nasuksukir pay ngem ti agtutubo. Makaammodan iti biagda. Masuronak iti daydiay a lakay. No sibibiag pay koma daydi tatang, linugubannan daydiay a lakay, Coco. Apay nga adda manen daydiay a lakay ditoy balay, Nanang? Ditoyen nga agnaed ti maikadua nga amam, Sara. Agdennakamin. Ania? Mabainak nga agawid idiay balayda, ta kabalayna dagiti annakna. Isu a ditoyen balay ti pagnaedanmi. Unaykayo met. Adda itaka manen, Sara. Sermonannak manen. Sardengam man ti mangsersermon kaniak ta anakka laeng. Siak ti rumbeng a mangsermon kenka ta inanak. Ay, diak ammo kadakayo. Apay ngamin a paritannak a makiasawa manen, ket baloak metten? Saankayo a paritan. Ngem agpalabaskayo pay met iti bulan a wenno tawen. Sakayto makirelasion manen. Ay na, kaanonto pay dayta? Bumaketakon, lumakay metten ni Coco. Itantanmo pay laeng. Ha? Ammom aya ti biag? Urayem a nataykamin, sadakami pagasawaan. Ay na, uray makabulan wenno 2 bulan la koma ti palabsenyo. Ay, nabayag unay dayta makabulan. Basta, ay-ayatekon ni Coco, period. Rabiin, apay nga itaka laeng a sumangpet, Coco? Kua, pasensiakan. Nadadael ngamin tay lugan nga ipaspasadak. Nagripirak, Solita, my love. Saan la nga ita a narabiianka. Maikaliman a rabii ita, ta binilangko. Kayatmo a sawen, maikalima metten a gundaway ita a nadadael ti lugan nga ipaspasadam. Natural, my love. Ay na, unayka la ketdin. Dika kadi agmurmuriot? Ay. Ala, ala, ala. Isirram ketdin ti ridaw. Ta mapantan idiay siled. Maturogtan, mahalko. Ay sus, Nana Solita. Ibagak daytoy, a. Ngem diyo la koman ibagbaga ken ni Tata Coco a siak ti nangidanon. No kasta, adda ammom iti damdamagek kenka, Nato? Wen, Nana. Adda chicks-na iti restaurant a pangpanganenmi. Ania? Sabali pay tay chicks-na nga dita ayan ti paradaanna. Agsisinumbangir dagiti chicks-na, Nana. Ania? Ti awanan bain a lakayen. Agsagana kaniak daydiay. Ken sabali pay diay chicks-na idiay Turning Point, a. Ania? Daytan ti ibagbagak kadakuada idi. Ania ngay, di apitendan ti bunga ti kinasukirda. Talaga nga inlaklakayen ni Tata Coco ti kinachickboyna, ania, baket? Ay, ni Nanang met, a. Ammona met a chickboy daydiay a lakay. Ngem tinutopanna pay laeng. Kinayatna met di aganus. Ay, maasianak met la ngarud ken ni Nanang. Isu a mapanak man idiay balayda. Innak man upayen. Durogak, ta papanawennan idiay balayda daydiay a lakay, Coco. Salawasaw dagita nga agidandanon kenka, Solita. Di uray lumnedak itan ditoy nagtakderak no adda babaik. Ay na! Saan la a maymaysa a tao ti nangibaga kaniak, Coco. Isu nga aklonemon. Kayatmo ta binsabinsaek dagiti nagan ti chicks-mo, ha? Ni Marian, ni Margaret, ken ni Flavia. Oh, dika makasungbat. Ay. Nakigtotka, ta ammok ultimo dagiti naganda. Ay, kua. Ibagakto pay ti sekretom kadagiti chicks-mo. Kayatmo ta ibulgarko ti sekretom, a? Kua, kua, kua. Ammodan, a? Di uray man. Nakitadan a ti sekreto. Pagbutngak koma ngay. Na? Proud ka pay gayam. Sige, sige, sige. Padasem nga iba kasta, agdisso toy dua a gemgemko dita muging, o. Pumanawka laengen, ta balayko met daytoy. Agsinatan! Ni Solita met, relax ka kadi. Sina a dagusmo ti ibagbagak? Ikkannak pay met a ti maysa a chance nga agbaliw, a. Sorry, Solita, my darling. Saanen a maulit pay. Dayta ti paglaingam, ti agsorry, dika met agbalbaliw. Daydi Danyo nga asawak, dinak pinagladladingit. Siak laeng ti babai iti biagna. Siak laeng ti love-na. Ala, ala, uston, wen. Uston, ha? Ulitek, dika agsangit. Mahal, promise, agbalbaliwakon. Sorry, wen. Saan itan, Sara. Nagbalbaliwen ni tatangyo a Coco. Diyo man ibagbaga a tatangmi daydiay a chick boy a lakay, ta masuronak. Isun ti maikadua nga amam, anakko. Ay, mandiak! Papanawenyo ketdin ditoy. Agsinakayon. Ay, saan a. Kayatmo ngarud nga agladingitak manen. Kakaisuna a nakaliwliwagakon. Dika agdanag ta nagbalbaliwen ni Coco. Binutbutengko a no di pay la agbaliw, papanawekon ditoy balay. Isu a nagbuteng, ket siak laengen ti love-na ita, anakko. Oho? Ngata? Wen, kunakto met. Ket no naganko lattan ti sangkaibagaana ita, awan la ket Solita. Naganko lattan ti linaon ti ngiwatna, anakko. Ne, nakaturog met a dagusen ni Coco. Ne, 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 ne. Inarakopnak iti nakair-irot. Agtagtagainep sa met. Solita. Oh, Solita, ay-ayatenka. Solita. Oy, Coco! Nakaturogka wenno agtagtagainepka? Agtagtagainep sa. Anian? Pati tagtagainep, siak ti ibalbalikasna. Ay na, talaga a nagbalbaliwen toy asawak. Siak laengen ti linaon ti puso, panunot, ken tagtagainepna. Nay, nagpintasen la sabong daytay gemmo, Coco. Pangtedam dita ngay. Siempre, ni Solita. Ha? Love na love ko ngamin ni Solita. Nagpaiduma panagayat ti marikriknak para kenkuana. Ha? Makapamauyong daydiay a Solita. Naidumduma ti panagayatna kaniak, siya. Ay, talaga ngarud a nagbalbaliwkan a, Coco. Ni lattan Solita ti babai iti biagmo. Ay, wen. My one and only Solita. Ha, love na love ko ni Solita. Sulit ti panagayatko ken ni Solita. Ay na, sinurotko iti limed diay asawam, Mare. Adda sabali a tinurongna. Dimo man padaksen diay asawak, sika, Anneng. No crush mo ni Coco, dimo padaksen. Ay sus, saanko met a padpadaksen. Agpayso ti ibagbagak. Sinurotko ngarud iti limed. Panawannak man ditoy, Anneng. Dayta la agsipsiput met ti ar-aramidem. Dayta bagim laeng ti siputam, saan a biag ti sabali. Makaammoka, a. Isaksakitka a kumarek ngem dinak met patpatien. Bahalaka ngarud. Mapanakon! Annang! Sadino a banda diay kunam a napananna? Ibagam man ngarud kaniak. Adtoyen ti chocolate a pinagatangmo, Solita, my darling. Thank you, Coco. Nag-sweet ka talaga. Gapu ta sweet ka met kaniak, Solita. I love you ngamin, Coco. Nangruna no napuskol ti bulsam. I love you met, Solita. Unay, unay. Ngem, naingpis sa met ti bulsam ita, Coco. Wen, naingpis ta pasig a buo ti kargana. Saan a barbaria. Ay, aya? Talaga, my darling? Wen, darling Solita. Darling Solita gayam, a? Isu met la gayam a Solita ka a Solita. Kunak la no siak a Solita ti ibagbagam a pagpatpatayam. Sabali met gayam a Solita ti ibagbagam. Kua, Solita, tumarik ka na. Tumarik. Uy, dita kayon! Ay! Agsubli ka ditoy! Traidor ka, katukayo! Solita, darling. Umay kan ta agawid, umay kan, umay. Wen! Agawid kan! Ta kukusem aminen a kagawaam idiay balay ta pumanaw kan! Dinak kadi papanawen, a? Awan pagyanak idiay balay, may. Ta pinaabanganda diay kuartok idiay, Solita. Basta! Pumanaw kan ta agsinatan! Pas. Di kan kayat, Coco! Laklakayan a babaero! Pinapanaw ti inak ti nobiona ket kasta unay a ragsakmi iti asawak, ta sininaanen ni Nanang daydiay a lalaki. Kalpasan daydi a pasamak, sinarungkaran ti inak ti tanem daydi tatangko, ket nagsangsangit a nagkiddaw iti pammakawan. Ket gapu ta agmaymaysan ti inak idiay balayna, pinagnaedkon idiay balaymi tapno mabantayanmi ket maipaaymi amin a kasapulanna. Ala kastan, toy pagayammo, Sara. Wen, pagayam Sara. Rumbeng la a kaduaenyo ti inam, nangruna ita, ta agmaymaysan. Ta amangan no ay-ayenna ti bagina no awan kadkaduana. Ket amangan no dayta ti panggapuan ti pannaka-stressna ket kumapoyto pay ti bagina. Isu a nasayaat unay ti inaramidyo. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Sara. Ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken drama ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, ket Dios ti agngina kadakayo. Amen. Manang Bianang! Hello manen, papagayam. Kumusta kayo? Agan-annadtayo a kanayon, ta nay matutudo manen ti aldaw ita. Siak manen ti pagayamyo ni manangyo a Bianang a mangkabkablaaw kadakayo iti naragsak nga aldaw ken oras nga inkay panagbuybuya ken panagdengdengngeg ita a kanito. Ti surat nga intay ibasa ken idrama ita ket manipud ken ni pagayamtayo a Lito, saan a pudpudno a nagan. Ngem sakbayna, hello ken ni June 8, ni Sofia Butite, ken ni Ma'am Vivian Voluntario. Kastoy man ti surat ni pagayam Lito. Dear Manang Bianang, maipapan iti asawak ken ti abalayanko ti pagtarayan toy istoriak kenka. Agpada ngamin a naessem iti punsionan ti asawak ken ti abalayanko. Ket tunggal sumangpetda nga aggapu iti punsionan, adda imetda a take out wenno binalkotda. Rugiak ti agsalaysay. Ay, ay, excuse me, lakay. Aglisika ta nadagsen ti imetko. Ne, ne, ne. Ay, Ay. Ania dayta insangpetmo, Carda? Ay, sakat baboy. Naglulukmeg a sakat baboy. Ania? Ala, aglutokan, ta nabannogak a nagna. Manglutoka man iti crispy pata. Ay, nangalaam ngay dita? Tangdanko a timmulong idiay kasaran. Timmulongak ngamin a nagukis iti carrots, kas kada patatas ken dadduma pay. Ala lakay, aglutokan ta nay mabisinak. Bassit ti nakanko idiay kasaran. Adda ni abalayan, Carda, abalayan? Adda abalayan, ngem nakaturog. Napuyatan ngamin, ta naggapu idiay kasaran. Kasangsangpetna la itay. Riingem man, abalayan, ta adda papananmi. Nay, papananyo manen ngay, abalayan? Inka makilamay. Ha? Idiay? Idiay abagatan. Kamaudiananna, natay met laengen tay siam ti biagna a kabaw a lakay. Alan, riingemon ni baketmo, ta mapankami. Ala, mabiit laeng ngarud, abalayan. Napanan manen dagidiay agabalayan, Tatang? Ay na, kas iti sigud, napanda manen nakipangan a. Basta adda makan, mapanda. Kasaran man wenno natayan. Ania? Ay, unayen dagidiay a dua. Nagpadaanda iti ugali nga agabalayan. Wen ngarud a. Ay, ket sigurado manen ti karne nga isangpet ni Nanang a, Tatang? Ay, ket sigurado a. Kababain ti aramid dagidiay nga agabalayan. No adda punsionan, isuda ti makakaadda a mapan makipilpila. Hay, bimbakbaketanda a rupat punsionan. Nay, adu pay met ti karne ditoy ref, lakay. Saan sa met a naknaksayan? Ay, ket, diay met la sidam ti ilutlutok no kua. Ania? Apay ngay? Ay, naumaak iti karne. Nateng ken fish ti kayatko a sidaen. Isu a gimmatangak idi kalman iti fish ken nateng. Ania ka metten, Lito? Imbes a makainuttayo iti kuarta, mapanka pay la gumatang iti sabali a masida. Kakaasiak nga agdisdiskitar iti masida tapno makatipidta laeng, ngem gastadorka met. An-anuem dagiti karne nga isangsangpetko ngay? Ipakan iti aso? Ay, na, ket no makauma met ngarud ti karne? Ken maysa, saan a nasayaat no karne a kanayon ti masidsida. Nagkuna a maday, sika lat mangibagbaga iti kasta, Lito. Apay, doktorka aya? Agpakalaingka manen a kunak. Pagpapigsa ti karne ken pagpaatiddog iti biag. Isu nga agsidaka ketdi nga agsida iti karne. Kitaem man ta bagim, nagkuttongka. Kitaem man ti itsurak ken itsuram. Ania laengen ti sawen dagiti tao? Amangan no ibagada nga ag-agawek ti kankanem. Agsidaka iti karne. Agpalukmegka ketdi, Lito. Ay, nawaw. Nabsogak a. Ngem kuragko pay. Nantay napuy, anakko? Ay, husto, Nanang. Na, paritannak a mangan, Amanda? Adu unayen ti kinnanyo. Ay na, sigud met nga adu ti kankanek, basta karne. Ay na, dikay unay kunak met. Kitaenyo man ta bagiyo. Graben ti limmukmeganyo. Dandani dikay pay makapagnan gapu iti kinadakkel ti bagiyo. Ay, apaw, maymayat a kitaen ti nalukmeg, ngem ti nakuttong. Ay na, nagpadaanyon ken ni abalayanyo a nakaluklukmeg. Aglinlinnungbakayon nga agpalukmeg. Kagagangayna a. Adu ngarud ti libre a karne. Gundawayan a. Ta adu pay ti libre. Madamdama ma-high blood kayon gapu iti kinalukmegyo, Nanang. Dikay unay man ta ni, madi no masubraan ti lukmegyo. Ay na, agkasar met gayamen tay maestra a karrubatayo, lakay. Wen, maestro met la ti mangasawa kenkuana. Ay, ket mayat a, ta agpadada nga agisursuro. Ket Mapantayonto a. Nayonamto ti alaem a kanem no makipilaka, lakay. Yawidmonto ditoy balay ti maalam a kanem. Ha? Ta uray siak, nayonakto ti alaek a kanem. Ibagak nga adda bisitak, ket yalaak iti kanenda, kunak. Ay, makitanto, Carda. Amangan no diakto mangan. Umaykonto la buyaen ti kasarda, agawidak met la a dagus. Ania? Apay, baknangka aya? Apay, mabainka nga agbalkaw? Ha? Mabainka a mapan makipila? Kakaisuna nga adda libre a pakipanganan. Ala, ala, ala. Dikan agunget. Wen, mapanakto makipila a mangan. Abalayan, Maya, umaykay ditoyen. Nakapilaakon ditoy lamisaan. Wen, abalayan. Tay silupinmo ngay? Amangan no nalipatam. Saan, adda ditoy bulsak. Lalaingem ti aggao a. Partakam ti aggao iti kanem, abalayan. Uray sika met a, abalayan. Good luck! Ading, dua man pay. Ta mabain nga umay makipila dagiti kakaanakak a bisitak idiay balay. Isu a iyalaak man ida. Mabiit laeng, nana. Aw, adtoy, nana. Ay na. Ay, agyamanak, ading. Thank you, thank you. Tumarunokan, Carda. Wen, abalayan. Ay, ading, nayonam man iti dua a plato ti kukuak, ta nasakit ti saka ti asawak, saan a makaumay agpila. Ken diay maysa nga apokok, yalaak man iti kanenna. Tallokayo met, nana? Ay, wen, ading, tallo a plato ti itedmo kaniak. Napanan ni Nanang, Tatang? Ay na, adda pay la idiay kasaran. Sumanubli idiay pilaan ti makan. Litaw, alaem man daytoy. Darasem, ta agsubliak pay dita kasaran, ta innak manen makipila. Ay, umayka ketdin. Dika nagsubli idiay. Huston dayta. Huston nga! Sublatannak man ketdin. Sika met ti mapan makipila, ta yawidmo ditoy balay, tapno saantan nga agluto iti pangrabian. Ay na, mabainak baket. Ha? Pagbainam ngay ket libre ngarud. Ala, kalubam ngarud daytoy, ta agsubliak. Innak pay makipila. Nanang, huston ti pila, kababain. Ay na, inkay met makipila no kayatyo. Ay, anian ni Nanang? Ay, wen ngarud a. Nagpadaandan ken di abalayan, Maya. Isuda manen ti center of attraction dita kasaran. Sapay agunget no mabagbagaan. Ay na, ibagam man ketdi diay asawam, ta bagbagaanna met diay inana. Ay na, Tatang, kanayon a bagbagaan ni lakay ti inana, ngem nasukir met. Ipapilitna ti kayatna nga aramiden. Ni, an-anuenyo ngay dagita nagadu a binalkotyo a karne, Nanang? Ket sidaenta a, i-ref-mo ti dadduma. Ni unayen. Apay, diyo ammo aya a dakayo ti topiko dagiti kalugarantayo, ta makitkitada ti ar-aramidenyo? Natukkol kano ti aklo gapu kadakayo ken ni Nana Carda. Ay, awan bibiangda, libre ngarud. Libre nga agpayso. Ngem saan met a kasdiay a, nga agsubli-sublikayo ketdin iti pila. Nagkurang ti taraon, ta namin-adukayo met a nagsubli-subli idiay. Ay na, praktikalen ti biag ita, anakko. Wen a, ngem iti nasayaat a wagas a, Nanang. Agasem met dayta ngay. Dandani ibusenyon ti taraon iti pumpunsionan. He? Saan met a? Grabekayo met nga agsao. Agkasar kanon da Inyang ken Pilaw. Alaendata kano a ninong ken ninang. Ania? Ay na, hay! Adda man pakipangananen. Agbagkanto iti dakkel a. Ania? Ne, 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 ne. Apay a pagbagennak iti dakkel? Wen, tapno adda pangikkanta iti masubrata a taraon. Hey, sayang, naimbag la a kanen ti aso wenno pusa. Ania a pusa? Sidaek kunam a? Ala, wenen no isu. Ay, diak sa mapan baket. Ania? Ta apay ngay? Ket ninongka ngarud? Asinonto ngay ti partnerka? Uray sika lat mapanen a, mabalin met siguro. Ay, basta, umayka. No dika umay, agsapulak iti sabali a partnerko. Diay lakay nga ag-crush kaniak ti ayabak a mangpartner kaniak. Kayatmo? Ay, pilaw, barok. Nalpassa met a nanganen dagiti bisitayo. Ay, wen, nana. Ngem, amangan no adda pay sumangpet no madamdama. Mabalin nga akukusek laengen dagiti nabati iti lamisaan. Addansa met taraon idiay uneg. Ha? Ay, dagitay met la nabati dagiti ninong ken ninang dagidiay, barok. Ay, sige laeng, nana. Ay, ngem ne, kanenyo a dagus a. Nalaka a mabangles. Ay, wen, pilaw. Ket alaek ngaruden dagiti nabati idiay lamisaan, barok? Ay, wen, nana. Ay, sige laeng. Ikkannak met iti bingayko a. Inalam met aminen a nabati, abalayan Carda. Unaykan aya, abalayan. Bumingayka pay laeng met. Ket adda la ngarud inkargam dita bagmo. Awan kurang, abalayan. Ala, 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 ala. Mabiit laeng ngarud ta agbingayta, abalayan. Nagadu ti taraon ditoy ref, nanang. Saan a maib-ibus. Nabangles sa met ti dadduman. Kasano a mabangles ket naka-ref ngarud? Uray a, mano nga aldawen ditoy ref dagitoy. Sapay dagitay narikaduan a sidaen dagitoy. Itedyon iti aso. Ay, saan! Nagrigrigatak nga impilpilaan dagita. Ipakadmo laeng iti aso. Kanek amin dagita. Anakko, agriingka man. Nagsakit unay ti tianko. Aray, annayko. Apay a, nanang? Nagsakit unay ti tianko. Namin-anoakon a nagsubli-subli idiay CR. Ngem nasakit latta. Maulawak payen. Itarayennakon a iti ospital. Aray, annay. Mabiit laeng ngarud, nanang. Annayko, ay, nagsakit unayen ti tianko, lakay. Ay, Lito, Lito, agriingka man. Ay, dali, apay aya? Disturboka iti pannaturog. Ay, itaraynak idiay ospital. Nasakit ti tianko. Ay. Ania? Ne, annayko. Apay aya? Ania kinnanmo? Diay met la naka-ref a taraon ti kinnanko itay. Ania? Alan, diak kabaelanen ti sakitna. Ay, maulawak. Ay, dayta ngamin ti ibagbagak. Nabangles la ketdi diay kinnanmo. Kunak ngamin nga ibellengmon dagidiay, ngem kinnanmo pay la ngamin. Ay, sermonannak ta no naimbagakon. Saan pay la nga ita, ta nasakit unayen ti tianko. Ay, annayko. Ania ngay? Makitayo itan ti bunga ti aramidyo, nanang? Anakko. Agpadakayon a naospital ken ni Carda, abalayan. Gapu iti kinaantokamyo, dandanikayo nasabidonganen. Ta nabangles ti kinnanyo nga agpadpada. Ay, agyamanak. Nakagin-awaak. Kunak no matayakon. Ay, uray siak. Kunak no ipataykon daydiay. Ay, talaga nga ipatayyon iti sumaruno no dikay pay la agbaliw. Isu nga agbalbaliwkayon, madi ti kasta nga aramidyo, madi ti buakaw. Saan a gapu a libre ket darupkay metten a darup. Kitaenyo, dandanikayon naisagmak gapu iti kinabuakawyo nga agpadpada. Ay, wen, mandiakon, nadidigraakon. Uray siak, mandiakon. Nangruna ket datan ti topikoda iti lugartayo, abalayan. Dagiti antokam nga agabalayan, kunkunada. Ay, talaga, a. Nag-viral kayo, barangaytayo. Isu a sardenganyon ti kasta nga aramidyo. Wen, promise, mandiakon. Uray siak, mandiak metten. Agbalbaliwakon. Ne, Agkinkinnutokayo met nga agabalayan. Apay, dikay mapan makidaya dita kaarruba? Diyo dar-ayan ti kasar ni Josephine? Saan, abalayan. Agkinnutokami laengen ken ni abalayan Carda ditoy balayyo. Ania? Wen, lakay, ta agdayetkamin, ta nay, nakaluklukmegkamin nga agpadpada. Ha? Ken dinakto ibalbalkutanen no ayn. Ta liklikakon ti karne, nateng laengen ti sidaek. Maminsan laengen siguro iti makabulan nga agsidaak iti karne. Ania? Uray siak, abalayan. Diak pay mangmanganen iti innapoy. Nateng ken prutas lattan. Ta kayatko ti kumuttong. Masapul a maikkat dagiti taba iti bagik. Ta marigatanakon a magna iti adayo. Ay, ket nasayaat a no mapanunotyo ti agdayet. Kasta ti rumbeng, ta para met la iti salun-atyo dayta. Ala, agkinnutokayo ngarud, ta siak ti mapan makipangan dita kasaran. Sige laeng, lakay. Idi damo, kasla diak patien ti ibagbaga dagiti agabalayan ti panagdayetdan. Ta ti ammok, saanda a kabaelan nga aramiden, ngem kabaelanda met gayam. Naggiddanda a nagdayet, ket naggiddanda met la a kimmuttong, ket nagbalindan a health conscious. Ket inidianda metten ti mapan makipilpila iti punpunsionan. Ala kastan, toy pagayammo, Lito. Nasayaat man ta nagbalbaliwen dagiti agabalayan. Unay la ket ta panagtumpongdan ania. Dua nga agabalayan, dua a managbalkot a mahilig iti punpunsionan. Ngem sabagay, idi dayta met ketdi, ta nagbalbaliwda metten, kas kunam ditoy suratmo. Ala, pagyamanak ti inka panangibinglay iti kapadasam. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Lito ditoy dramatayo, Manang Bianang! Inyurnos para iti script ken drama ni Jenna Almoite. Agyamankami, ken Dios ti agngina kadakayo. Amen.